la, zordi nou vinn la, kouma minis lasante, inn invit nou, inn dir nou vinn la, nou vinn la, me kiksoz ki mo'nn apresie, ena lalimier, li donn nou enn bon rapor, rapor letopsi. Rapor letopsi, li pozitif. Setadir? Li dir, ena enn fot medikal ladan. Voilà. Voilà. Li dir nou ki ena fot medikal. Se sa mem ki mo ti pe atann mwa. So rapor. Parski mo zanfan bizin ena lalimier. Bizin ena lalimier lor seki inn arive. Koumsa kapav aret ena sa bann fot neglizans ki zot ena dan lopital la. Bann fot medikal tro boukou. Mem apre ka mo zanfan, inn ena plizier ka ankor mo'nn tande. Me koumsa, zot kapav pran sa an konsiderasion osi. Voilà, zot fer lalimier lor la, la, se mintnan nou bizin al delavan, nou gete nou. Ki lamars a swiv de kote? E seki bann la vinn dir nou, la li vinn enn police case. Alor, savedir, minister li pou avoy sa lapolis, nou, nou bizin kontign pourswiv. Parski zot trouve, ena, zot inn inform nou, ena erer medikal. Zot inn konfirme, ena erer medikal. Neglizans medikal, nou dir. Ena neglizans medikal. Zot inn fini dir ou tou sa, antibiotik la mem, ki'nn touy bebe la. Voilà. Ki bann demars ki zot pe al antreprann apartir de la? La, seki bann la vinn dir mwa, mo pou bizin atann lapolis vinn get mwa. Pran kontak avek nou, pou nou get enn kou isi, nou reflesi, pa nou get enn avoka toutswit, nou reflesi lor la. Nou get enn kou. Selman seki bien tris ladan, ninport ki tou sa la, la, me bebe la, li nepli la. Sa ki, wi. Li fini mor, mo zanfan fini mor, li tris. Zanfan la ti an bonn sante, e ti a dir, wi, sa, pa ki infeksion li trouve dan disan, me pa ti ena nanye. Zanfan la, tou moun gete, tou mo fami, tou seki get zanfan la, inn trouve enn zanfan li korek. Li pa enn zanfan malad. Zot inn mal met antibiotik. Voilà, ah, ok. Se tou. Voilà. Apre konbien zour so nesans, problem la arive? Sa, le 21 fevriye, li ne. Wi. Le 26 fevriye, sa inn arive, le matin.